Isiginnaartutit unnuk manna illit kingulleq maani aallakaatitsivitsinni aallakaatittussanngorparput. Tassa aasaanerani unikkallariarluta ukiarumit allatut ateqalerluta nutaamik aallakaatitsisalerumaaratta. Tamanna aallakaatitap naalernerani itisileraarumaarparput. Taamaattorli unnuk manna sammisassavut assigiinngitsuupput, ilaatigut nipilersoqatigiit Nivissat ukiunik 25-nngortorsiortut pulaartorissavagut. Savissivimmi piniartut inuunerannik piviusulersaarusiortumik oqaloqateqassaagut. Takornarialerineq ilanngutassiat aasaaneranut tunngasut pujoorisartut tupat kimmivii. Naggasiutigalugulu tassa illerup aallarteqqaarneraniit kingumut qivialaarluta sammisaqalaarumaarpugut. Illeq qulingiluap qeqqata tungaanut aallakaatitsivoq, isiginnaarluarisi. Ukioq 2000 tassaavoq nipilersoqatigiit Nivissat saqqummerfiat, ukiorlu manna tassa ukiut 25 ingerlalereersimapput. Maanna aallakaatitsinni pulaartoraagut, Maren Louise Poulsen aamma Pipaluk Lynge Berthelsen, tikilluaritsi. Qujanaq. Tassa pingajorsi Katrine, pisinnaannginnami ullumikkut taamaammat peqataanngilaq. Siullermilli pilluaritsi ukiunik 25-nngortorsiorassi. Qujanaq. Qujasaqatta. Qujanaq, qujanaq. Qujanaq ataatsikkut, qujanaq. Ja. Immaqa siullermik qanorpiaq una aallartinnikuususi taamanikkut? Oqaluttuaq suminnga aallartissanerlugu nalunalaarpoq. Meeraallutalu erinarsortarpugut. Ukiukittukasiulluta scenemiittalerpugut tusarnaartitsilluta. Soorlu katittoqaraangat, bandiaraalluta. Taava Isaiassilu Steffilu taamatillit. Pattattoralugu, guitarertoralugu, taava meerakasiulluta. Kisianni aamma iinummoortarnikuuvugut. Ja. Kisianni tassa oqaluttuassartaa ukiutsigut nikingalaaratta uagut soorlu peqareerpugut taava Katrine angajulliunerulaarluni. Taava taanna aamma aallartiffigut assigiinngilaarput. Taamaammat kisianni aamma naapiffeqarsimalluta uagut inuusuttuaraannitta nalaanni Katrine ukioqqortunerulaalereersoq tassani. Naapiffeqarnikuuvugut Isaiakkut allallu taakkua peqatigalugit nipilersoqatigisarlugit. Taava kisianni taakkua sioqqullugit Inuk annertuumik uagutsinnut sunniuteqarnikuulluni aamma. Ukiuni taakkunani ingerlanerani taava suut anguisigit? 2000-imi immiusseqqaarpiarpugut. Siullermik 99-imi, kisianni koorertuinnaavugut taama. Taava 2000-imi aprilimi maanga meeqqat erinarsuutaanni immiussiartorpugut. Taava meeqqat ulluarnissaannut saqqummerpoq taanna CD siulleq Meeqqat ukiuat. Tassa tassanngaanniit taava suna tamarmi sukkasoorujussuarmik ingerlalerpoq, nuannarineqarnerput aallaavigalugu. Taanna sioqqullugu, saqqummernissarput sioqqullugu nipilersoqatigiit qallunaat nunaanneersut KUKU-kkut isumassarsiorfiginikuuagut, arnat pingasut qitiutigalugit meeqqat erinarsuutaanni qallunaatut erinarsortartut. Taakkua isumassarsiorfigingaatsiarnikuuagut kalaallisut aamma nunatsinni taamaattoqartariaqarneq eqqartorlugu. Taava taakkua tassa aallaavigalugit aamma pilersitsivugut. Tassami Sermit Recordsiusimasoq taamanikkut peqatigalugu Nivissat aallartippoq. Taava aamma kisianni Spice Girlsikkut taamani nuannarigatsigit. Ja. Ima qiteriaasii kisianni aamma allat soorlu diskotekimi appittartukujuit appikkaangat qiteriaasii isumassarsiorfigikujunnikuuagut soorlu Annganngoojunnguamik. Taava qiteriaasik eqqartoriarassi, allamut sangilaalaarpugut. Kia qitikkaangassi kina ilitsersuisuusarpa? Tassa ataatsikkoorluta suliarisarpagut oqarnitsitut KUKU-kkut taakkua qallunaat nunaanneersut qiteriusaat isumassarsiorfiginikuuagut kisianni aamma annertuumik uagut nammineq tulluarsaanikuulluta erinnat apeqqutaalluni sorliunersoq. Kisianni nammineernerunikuuvugut tassami. Aamma kisianni ataasiaq soorlu sungiusarluta Katrinakkunni. Angajuata soorlu Kulloq illit una taligu imaaliorlugit immaqa aallartittarpagut. Taassuma isumassarsiarivaa. Ja, isumassarsiorujussuuvoq. Ja. Suna arlaatigut ikiorneqanngikkaangatta nammineq nassaariasaartarpugut. Tassa videonnguamik qanormaa kipisilaarnikuuvugut 2000-imi angalaarnissinniit Qeqertarsuatsiaani aqqusaarissut tassanngaanniit takusaqalaassaagut. Ja, qia, mamma. Oqaatigisinnaavara una klippi ujaasillutit isiginnaarakkit qullilalaarlunga attortingaarama. Ja. Ilissi qanoq takeqqillugu? Tassa immaqa akuttugaluanik takullattaartaratsigu kingumut eqqaajortortarpagut uanut maanna susoqarpa. Tassanerpiaq aamma ima meeqqat bamsinik, nammineq titartakkaminnik, oorinillu ilaatigut tunioraapput. Uagut taamatut piumasaqanngivikkaluarpugut, kisianni nammineerluta ila nuannaartorinnilluta taamatut tammajugitsunik tunioraapput. Immaqa imminut titartagaqanngilanga uanga bamsiuteqarnangalu ooriutertaa tunniullugu. Taamatut. Taamanikkut aamma peqatigiippajaarrakkatta eqqaamavara uagut inuusuttuaranngorluta. Immaqa qaqutigoorsimarpasippoq kalaallinik taamatut ilissitullu ittunik peqarnera. Taamaammat immaqa aamma nuannarineqarsuarlusi. Puigunaasimassaaq. Tassa aamma takoqqillugu soorlu kaasaluttugut. 30 kilos. Ja. Kisianni aamma tassa angalaneq uani aallartippiarparput. Paamiuninngaanniit Nuutungaanukaarluta Qeqertarsuatsiaat aqqusaarnerani taamanikkut Katrina maani Nuummi najugaqarpoq. Taava angalaneq aallartittussaallugu Nuumminngaanniit. Qanoq? Atapaamiinni aallartipparput. Taava Katrina timmisartorluni Nuummukarpoq. Qanormi ippa angalaneq taamani aallartikkasiuk 49-tut siulliit taama nuannaartigisut. Ilissinnut qanoq ippa taamanikkut? Nuannersorujoortuppalleq. Uanga eqqaamavara taamani sineruttorlunga itersaraanga, maanasaritta, paarsisutta. Immaqa. Alakkarneqarpusi, qummukartariaqarpusi, ilissi pillusi aggerput. Uanga taava iteqqaannisorujussuullunga nujarlullunga. Ilami aamma puparatta ila 15-iinnarnik ukioqarpugut. Ja. Qanormi ippa taama ukiukutsigaluni tusaamasanngoriataarluni? Nuannersorujussuuvoq aamma nukissaqarfigalugu. Soorlu misigisimalluni piffissaqarfigalugu, nukissaqarfigalugu. Iluamik eqqarsaatiginikuunngilara uanga qanorpiaq issimanersoq. Una immaqa soorlu imaannikuunngilagut, tusaamasanngarpugut. Ja. Tassami nuannarigatsiguuna erinarsortartuusugut taamani. Ja. Soorlu nuannarigatsigu takutitsineq, scenemiinneq, tiguaaneq, taavalu soorlu nammineq uagut amigaatigisarnikuugatsigu. Kisianni aamma meeraalluta soorlu immaqa silamiukkunniit, Aagga Olsenikkunniit sunnertinnikuugatta TV-kkut taakkua isiginnaartitsisartut. Kisianni aamma Paamiuni uanga eqqaamavara isiginnaartitsiartornikuusut taava tiguarterujussuaq. Taava soorlu nuannerunartittarlugu aamma taamatut soorlu isiginnaartitsisinnaaneq. Taamaammat aamma scenemi soorlu meeqqat erinarsuutaanut tunngammata tiguaanissarput taanna ima anguniartarparput. Aamma eqqarsaatigilluarniarsarisarparput suut atisarissanerlugit qalipaatigissusai taavalu ulluinnarpalaannginnissaat. Ullumimut tikillugu taanna soorlu qanga maanna Meeqqat ulluanni Ilulissaniikkatta aamma taannarpiaq sioqqullugu atisatta qanoq ittuunissaa, nivissap aallaaviasuua. Taava atisatta qanoq ittuunissaa eqqarsaatigilluarparput aamma uani. Suli taanna anersaaq pigerusullugu. Assinik tigusilaarnikuuvugut, taakkuulla aamma takusaqarfigilaarsinnaavagut. Aajuku assi ilaa. Taanna Narsami tusarnaartitsilluta. Angalaneq immaqa naajartoripput. Tassani Narsamiit Qaqortumukarpugut, Qaqortumiit Nanortalimmut naggaserlugu. Una imaat saqqummersitassiullu tassa saqqumminnginnerani saqqassaanik assilitittaqattaartugut. Taava una sioqqullugu nujaleritsinnikuuvugut aamma taamani grillbarriunikormat maanna qulaani nujalerissaqarnikuugami. Tassani nujalerutissavarput uanga sivisoorujussuarmik nujak orangianngortinneq ajuleramik. Ai. Taamanikkut ila assiliissutit ila ersersaqqaarlugit takusinnaagatsigit. Tassa aajuna sumi immaqa Sisimiuni una Paamiuniinngikkuni. Eqqaamanngilara sumerpiaani miinnersoq kisianni uani silamiuk angalaqatigivagut. Nissik, qanormaa, Anda Christiansen. Uku assit ukiut qassit nikingappat? Ukiut 24 nikingapput. Una alleq Narsami tusarnaartitseqqammerluta. Taava una qulleq siorna novembarimi Sisimiuni. Taava una sølvinnaqqammerluta angalaneq aallartikkipput Paamiuni tusarnaartitseqqaarpiarneq siulleq. Ingerlatereerlugu sølvinnariikatassimalluta aprilimi, qangamaa saqqummerpoq. Aprilimi immiupparput, juunip tungaani saqqummerpoq. Taava una oktoberimi tusarnaartitsinitsinni sølvinnappugut. Taava una decembarimi Sisimiuniilluta kuultinnariasaarpugut marlorsuit. Suli ullumikkut aamma tusarnaarneqarluartarlutik. Qassiippa maani kuultit tunina? 5000. Soorlu 5000. Ila. Taava tassa tusarnaartitsereeraangatta aamma meerarpassuit aggiasaramik immikkut aaqqissuussisarput atsioqattaarnissatsinnut assiliteqattaaq aamma piffissarujussuaq tassunga atortarparput kisianni soorlu nuannaralugu piumalluta. Tassa allaat ullumikkumut nuannarineqangaarassi siorna Tusass Music Awardsinnappusi. Qanoq ippa? Taanna immaqa kalaallit meeqqat erinarsuutaat eqqarsaatigalugit Tusass Musicimiittut uagut qanoq stilerput amigaataasimavoq. Taava taamaalilluni tusarnaarneqartarnera aamma qaffasilluni. Taavalu CD siulleq saqqummertoq meeqqat ukiuat taanna tusaruminartuugami aamma nipilersornilersorneqarnera taamaammat tupinnarpallaanngilaq tigulluaqqinneqarnera. Taava kisianni ukiuni makkunani tusarnaartitsigaangat maluginiartarparput ukiut 20 matuma siorna, 25 matuma siorna meeraasimasut amerlasoorujussuit tusarnaariartartut taakkuusartullu annermik aamma tiguartakkagut taava meerarpassuit mikinerit nutaarsiarisarpaatigut kikkunukua kisianni angajoqqaavisa nalunata taava taamaalilluta aamma ilisarisimanilertarluta uagutsinnut. Meeqqat eqqartoriaratsigit generatioonerput meeraat. Ilissimi nammineq aamma meeqqiorpusi. Meeqqasi qanoq igivaat nivissaasusi? Soorunami aallaqqaammut imaat. Uanga uapanimi eqqumiigerpasinnikuuaat aamma ernerma. Taava tusarnaartitseqqileratta pauseqarnikuulluta Katuami. Qangamaa? 16-imi. 16-imi. Tassani uanga paniga ataatsimik ukioqarpoq. Taava tusarnaartitsereerama tupigusussuaq imatut qummut isigivaanga. Illimmi Louise. Ila tusaagamiuk Maren Louise artoraangat. Anaanama taannaga. Qummut isigereerluni. Illimmi Louise. Immaqa uagut angerlarsimaffitsinni marloqiusamik ingerlaaseqaratta uigalu ingerlataqarluta aamma nipilersornikkut immikkut taavalu nivissani aamma taamatut saqqumilaaleqqinnikuulluta. Immaqa ingerlatsereeriaratta meeqqatta annerusumik ippiginngilaat aamma ima oqaasertaliivallaarneq ajorlutik kisianni nuannarerpasittarlugu. Tassa tusarnaartitsiartoqqammerpusi aamma nuannarineqarpasissuataarluni. Qanormi pilersaaruteqarpisi ukiut 25-nngoriarassigit? Allanik. Tassa assigiinngitsunik pilersaaruteqarnikuugaluarpugut ukioq manna, angalanerit assigiinngitsut ingerlakkusullugit avannaanuunerusoq. Kisianni taakkua iluatsinngitsooratsigit imaassinnaavoq siunissami iluatsittut piffissaq aamma apeqqutaajumaarpoq. Kisianni kissaatigisorujussuunikuugaluarparput illoqarfiit tikinnikuunngisagut tikikkusullugit aamma taakkua kissaatigisaramikkit tikinneqarnissartik. Taava kisianni ukioq manna 25-liinitsinnut piviusunngortinngitsoorparput, neriuppunga siunissami piviusunngortissinnaassallugu. Taava kisianni qaammatini tulliuttuni juullerpallaartinnagu, ukiorpallaartinnagu Nuummiut qilanaarutissaqarsinnaapput, oqaatigivallaarusunngilaq massakkut sumut. Pissanganaq. Ila, pissangajumaarpugut. Ja. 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 Pipaluk. Ja. Maren Louise Pipalullu Nivissakkut. Qujanarujussuaq alakkarsinnaagatsigit oqaluttuutilaarluta. Ja. Qujan ilissilu. Savissivimmi piniartutut inuuneq aallakaatitassiariartorlugu maanna Savissivimmiittoq Aalan Jeremiassen attaveqarfigaarput. Aalan, hallo. Hallo. Savissivimmi piniartut maanna malittarivatit. Taamatut aallakaatitassiornissamut isumassarsiaq qanoruna pinngortoq? Tassaana YouTuberlunga aasiit arlaanni takuleriataarnikuugakku, franskit aallakaatitassiarigaat Kalaallit Nunaanni Avannaani Savissivimmi piniartoq malinnaavigalugu taavalu oqaasii paasisinnaanngikkaluarlugit, aalanera taava piniarnera malillugu nuanningaarmat arlaleriarlugu uternikuugakku taanna filmi. Taava aalajangernikuuvunga, taavalu aamma apeqqusillugu sooruna uagut kalaallit nammineq oqaluttuuttartugut uagut oqaatsigut atorlugit aallakaatitassiarineq ajorigut. Taava oqarlungalu uanga misiliissivunga. Taava aallakaatitassioriartorlunga. Tassa ukiup affaa sinnilaarlugu matuma siorna pilersaarutit taanna aallartippara. Taavalu aningaasaliisinnaasunut ujaaseriarama angalasinnaanerat matussuserneqarsinnaariarmat. Taava tassa decembarip 27-ani angalasinnaallunga paasivara. Tassalu Tips Lotto Midlerit taakkua aningaasaateqarfiat qinnuteqarfigalugu taassuma tapermanga tassa paasivara angalasinnaallunga. Kisianni qulakkeersinnaanagu tamaavik aningaasalersorsinnaanissaa. Kisianni qujanartumik massakkumut ingerlalluarpunga. Aamma ingerlalluarpugut. Taavalu oqaluttuat. Taavalu aamma misigisartakkat. Taavalu piniarneri ilai. Massakkumut immiussimalereerpagut. Tassa aqqutaa pissanganarsimavoq ilumut aallassanerlutit, taava iluatsillugu kisianni naggataatigut. Maannalu tassa piviusunngortillugu piniartut inooqatigivatit. Misigisaq ilinnut taanna qanoq ippa? Maani Savissivimmiinninni piniartut pillugit maani, taavalu aamma inuusaaseq pillugu isummertariaaseq allanngorujussuarpoq. Qanoq tassami kaperlattarpoq manna, taartuinnanngorluni ilaanni qaammarpiassanani. Taavalu aamma oqaatigivaat allaaqqinneq taanna iluaqutigisarsimallugu. Allaaqqikkaangat qaamanerusarami. Piniartunut maani isiginnittaasera allaanerulluinnarpoq. Pissutigalugu aamma oqaatigivaat aalisakkat aamma tapertarilerneqarsinnaagaluartut imaluunniit aamma inuussutissarsiutigineqarsinnaagaluartut kisianni manna tunitsiveqanngilaq. Tamakkua annerusumik filmi saqqummerpat oqaluttuassartai taakkua tusarluarneqarnerujumaarput. Pissanganarpalu. Taava maannamut ilinnut suna pissanganarnersaava? Angalaneq siulleq taanna pissanganarnersaavoq massakkumut. Angalaqqaaratta sikuinnarmiippugut. Taavalu quppat aannerit tamakkua aqqutigiortorsinnaanngisagut, ikaarsinnaanngisagut tamakkua puiunaattuupput, misigisaq imaannaanngilaq. Aamma maaniinninni paasivara piniartoq aallarnermini tamatigut iluatsitsiuaannarsinnaanngitsoq. Tamakkua misigisat pikkunaqutaapput. Tassa pissanganarpaloqaaq. Maannakkut tassa immiussarpassuit katiternissaat tullinnguuttussanngussaaq aallakaatitassianngorlugu. Qaqugu taava naammassinissaa naatsorsuutigisinnaaviuk? Tassa suliarinera ilanngullugu naatsorsuutigivara sitsi aappaani. Saqqummernissaa uanga YouTubera aqqutigalugu. Tassa taamanikkut, tassa ukiarsalerpat septembarimi YouTubekkut saqqummertussanngorlugu imaattorputit. Eqqarsarputit. Suu. Tassa taamaakkami aamma pitsanngorsarneqalaartussaapput nipit tamakkualu tamarmik aamma aaqqissorneqartussaallutik taamaammat suliarinera aamma pisariuvoq. Naggataatigut Aalanni, nutaaqqiinnaamik kalaaliunertorlutit taava sungiuppiuk? Tassa, qanormaa, misilikkusutakka maaniinninni misilippakka. Tassalu isuanneq, qinniaq, tassa puisi sivisuumik uninngatitaq. Taanna misilippara. Taava aamma Kiviaq, Appaliarsuk Kiviaq aamma misilippara. Nanoq tamakkua nerivakka. Kisianni taakkua pissaarinersaanikuuakka isuanneq taanna taavalu aamma Kiviaq. Kisianni imanna anginarujussuarsinnaanngilakka suli imanna nererujussuarsinnaanngilakka kisianni nerivakka. Aamma mamassutaa eqqaassagukku nerisartakkatsinnut nalinginnaasunut allanut imanna sanillersuussinnaanngilara taamaallaat nerigaanni nammineq paasineqarsinnaavoq qanoq mamaqarnersoq. Soqutiginarpaluk. Aalan Jeremiassen, qujanaq attavigisinnaagatsigut aamma suliat naammassilluariuk. Qujanaq. Timmisartorsuaq Amerikamiit tikillattaalerpoq, tamannamita nunatsinnut qanoq sunniuteqassava? Visit Greenlandiminngaanniit pulaartoqarpugut Linda Kleist, tamassa. Qujan. Ja. Ja, Linda, una timmisartoq tikittalernera Amerikamiut timmisartuat qanoq nunatsinnut sunniuteqassava? Immaqa oqaatigiuminaalaarpoq suli qanoq sunniuteqassanersoq. Kisianni una tikitseq siulleq aallaavigissagatsigit assigiinngitsorpassuit tikipput. Ilaatigut ukua nunarsuaq tamakkerlugu timmisartuussinerit siullerpaat Ruuti nutaanut peqataagusuttartut tikerarput arlaliillutik. Ilai Dubaimi ingerlaniarlutik Kalaallit Nunatsinnukaqqaarput. Taava aatsaat tullissaani Dubailiarniarlutik. Taava tikittartut allanngoralaartussaanissaat ilimanarpoq. Unami soorlu aqqut ila ammarpoq. Taavalu 4 timer sinniinnarlugu ingerlagaanni tassa maanngaanniit New Yorkimi pisinnaavoq ila Narsarmi illoqarfinni uummaarinnerpaat ilaannut. Qanoq aamma kalaallinut taanna sunniuteqarsinnaava? Periarfissiilluartorujussuuvoq taanna. Eqqarsaatigaanni ila siornatigut nunarput tikinnissaa immaqa ajornakusoorneruvoq. nunat allat aqqutigeqqaarlugit imaappoq angalaniarneq taava akisunerilluni immaqa unnueqqaarluni taava timmisartut allat aamma tigeqqaarlugu. Kisianni massakkut toqqaannaq angalasinnaalernikuupput. Taanna aamma periarfissiilluartorujussuuvoq. Aamma una ila Amerikamiinnaannginnami kisianni aamma nunarsuarmi allaminngaanniit immaqaluunniit nunat allaninngaanniit tikissinnaasut aamma amerlatsikkiartuinnarsinnaagamik, taamaakkami aamma una periarfissaq atorluaqqunartorujussuuvoq. Angalasartullu allat aamma tikerarsinnaalerput, imaappoq ataasiakkaarlutik angalasartut immaqaluunniit eqimattakkaarlutik angalasartut, taakku periarfissagissaartorujussuupput massakkut. Arlaatigut misissorpisiuk soorlu utoqqaanerit imaluunniit ukiukinnerit sorliit immaqa tikinnerusalissanersut? Taanna taaguminaatiuaannarpoq, ila apeqqutaasarami soqutigisat suunersut, taava neqeroorut suunersut. Maannamut nalunngilarput ukua misigisassarsiorlutik angalasartut nunatsinni tikinnerpaasartut. Soorunami aamma takornariartaatit aqqutigalugit. Takornariartaatinik tikittartut Amerikap avannarlermi amerlanerpaat nunatsinni tikittarput. Kisianni aamma timmisartukkut uku tikittartut amerlasoorujussuupput. Taamaakkami una periarfissaq annertoorujussuuvoq, nunarput aamma soqutigineqarnera annertusiartuinnavikkami. Misissuititsinerit taakku takutippaat. Ukiut nutaaminngaanniit maannamut 20 procent missaanni bookerisut amerlanerusut assersuutigalugu. Taamaakkami aamma una periarfissaq nuannersorujussuuvoq nunatsinni aamma iluaqutaangaatsiarsinnaalluni. Tassa timmisartorsuit tikittalertussaapput. Maannamut assersuutigalugu Nuummi hoteleqarpoq, vandrehjemmeqarpoq, kisianni naammassappat inissat? Tassa massakkut siornatigut Nuuk aasakkut takornariaqannginnerpaasarnikuuvoq, imaappoq unnuisartut ikinnerpaasarnikuupput. Kisianni una ukioq manna, sæson una aasaq manna, aatsaat taama ulikkaaqatigiipput. Aamma soorunami inissaaleqititsilaarpoq. Arfininngormat nalunaarutigineqarpoq aamma ila unnuiffissaq tamarmi ulikkaareersimasut taava arlaatigut periarfissarsiorneqassasut. Taanna soorunami aamma ila takutiinnarpaa aasaanerani immaqa unnuiffissat ikittuaraassasut, kisianni aamma nalunngilara pilersaaruteqartoqartoq unnuiffissap amerlisarneqarnissaanut. Kisianni ukiut tulliuttuni taakku aatsaat piviusunngornissaat ilimasaarutigineqarpoq. Una tassa amerligaluttuinnartussaassagamimmi. Taava siunissaq eqqarsaatigalugu suut iluatsittariaqarpat? Ni tassami taamatut ingerlaannarnissaa. Soorunami uani pingaaruteqarpoq ila aatsaat nunat allaminngaanniit taamatut toqqaannaq timmisartuussineq angallaffik pilersinneqarpoq. Illoqarfik immaqa nunaq annertoorujussuarminngaanniit. Taakkua aamma siullertut immaqa misileraasutut ipput. Taava ila iluatsilluariarpat nunat allat ukua malinnaanissaat ilimanaateqarsinnaagami. Taamaakkami aamma kiffartuussinerup pitsaassusaa qaffasinnissaa pingaaruteqarsuarpoq. Takornariaqarnermi aamma pilersaarummi aamma taanna ila siunertaavoq. Kiffartuussineq pitsaasoq, anguniarneqassasoq. Nalunngilarput nunatsinni ila inuiaat pitsaasorujussuusarput aamma tikilluaqquserujussuartarput inunnut assigiinngitsunut. Kisianni aamma soorunami suliffittut, suliffeqarfittut ineriartornerminnut atatillugu aamma taanna kiffartuussineq pitsaassusaa qaffasinnissaa ataavartikkusunnartorujussuuvoq. Unami ukua eqqumiitsuliortut imaluunniit namminersortuaqqat. Taakkununnga aamma sunniuteqassava uku timmisartorsuit tikittalernerit? Ilimanarsinnaavoq ila ukua piorsarsimassutsip iluani suliaqartartut, eqqumiitsuliortut ilaalu ilanngullugit taakkua soqutigineqartuartarput, apeqqutigineqarsuartarput taakkua. Arfininngormat unnukkut Greenland Airportikkut qaaqqusinikuugami una ammarnerani. Taava ukua timmisartorsuarmik peqataasut ilai naapikkatsigit oqaloqatigillutillu. Apeqqutigisaat siullerpaat ilagivaa susissuugut, ilaqutatsinnik suninassassuugut, pisiniarfiit sorliit innersuussinnaavigit, immaqa soorlu tujuulussuaq ujartuipput, immaqaluunniit nassatassaminerit annikitsut ujartorpaat aamma. Tassani taava ukua soorlu assersuutigalugu immaqa qiperukkanik arlaannik piserusussaguni siteqarnissaat, immaqaluunniit inerteqqutaanersut nunaanni isertinnissaat aamma taakku misissorneqareersinnaanissaat, periarfissaanissaat taanna pingaaruteqassooq. Toqqaannaq ila angerlarsimaffimminni nassarsinnaasagunikkit. Tamakkua nunat allaninngaanniit tikittuulluni nassaariuminaatisinnaasaramik taamaakkami aamma niuerfiit makkua taakkuninnga ersaritsinik nuisaseritseqartarnissaat pingaaruteqassooq. Assersuutigalugu nammineerlunga uanga New Yorkimiinnikuuvunga, taava New Yorkimiikkama, New Yorkimi allaqqasut tamakkukuju qanoq tammajuitsissat. Tamakkukuju tassa amigaatigivagut Kalaallit Nunaanni allaqqasut imaluunniit Nuummi allaqqasut taamanna. Tassa soorunami soqutigineqartut assigiinngitsorujussuusarput. Tammaviutsussanik ujartuisoqartarput annikitsunik immaqa nassarusuttut, kisianni aamma ilai misigisassarsiornikkut tammaviutsoqarusuttarput, ila qamuuna eqqaamasinnaasaminnik, kisianni soorunami aamma makkua tigusisaanerulaartut immaqa pilersinneqarnissaanut aamma periarfissagissaartitsisorujussuuvoq. Ja, soqutiginaq aamma pissanganaq inuit nutaat immaqa takusalernissaat. Immaqa allaanerullugu. Kisianni ilimagiviuk kalaallit amerlasuut New Yorkimi toqqaannaq feriartalernissaat? Neriuutigaarput soorunami taanna atorluarneqassasoq aamma. Aamma ila una angallanneq ingerlalluassappat soorunami aamma nunatsinnukarteqaannassanngilaq, kisianni nunatsinninngaanniit aamma New Yorkimut ingerlaarnera taanna aamma imaqarluartarnissaa, ukua timmisartuussisartunut soorunami orniginarnerissagami. Taamaakkami periarfissiisorujussuuvoq taanna aamma nunatsinneersunut nuna tamalaani angalanissamut una aqquteq atorluaqqunissaa. Taavalu aamma misigisassarsiorlutik immaqa allamut saalaarsinnaanissaat. Ja. Ja. Linda Kleist, Visit Greenlandimiit, qujanaq pulaarsinnaagatsigu, aasarsiorluarisilu. Qujanaq ilissilu. Maanna allarluinnarmut saassaagut, tassa Iqaluit naligaat qularnanngitsumillu assigiinngitsunik pujoorisartut pujoorisaleriarsimassallutik. Ilulissanullu attaveqarfigaagut panigiit pujoorisartut Rigmor Borm Villadsen aamma Lena Borm Nathanielsen. Haluukkut. Haluu. Haluu. Unnia tassa ilissi mamartorsuarnik assigiinngitsunik pujoorisartusi. Pujoorisarnissaq oqaluttuarilaarsinnaavisiuk? Tassa 69-imi Ilulissani nuukkama misileraalluta aallartinnikuugatta siullermik pujorivaqanngikkallatta inuit allat pujorivianni atorluta pujorisaratta. Nammineq pujorivittaaratta qanittumi 90 aallartilaartoq. Tassa pujorisalernikuuvugut aallaqqaammut qaleraliunnerusuni. Taava kingusinnerusukkut tassa Iqalunnik Kapisilinnik pissaqaraangatta taakku ilanngullugit tikagullu neqaatut neqaa qalerallillu pujoortarpagut. Uanga tassunga peqqumaakissanngorma imaattoq. Meeraavunga tassami pujorisartut. Kisianni nammineq pujorinissannut ilinnialerama siullerpaamik naqqaninngaanniit suliarinerani oqarnikuugaluarpunga naamik pisariuallaaqaaq pujoreqqissanngilaq, kisianni ukiut ingerlanerani soorunami ikorfartuillunga anaanannut pujorineq aallarteqqippara. Aa. Tassa oqaatigiva pisariusoq. Qanoq periuseqartarassi aamma qanoq pisariusarpa? Tassa soorlu eqqarsaatigalugu qalerallit uiga ajunngikkallarami tikiussippat imaanut kineriarlugit, kiliorlugit, imaluunniit tattaajarlugit. Tattaajareerpata sisallugit, errortorlugit, tarajorlugit. Tarajoqqareerpata qilersorlugit. Qilersoriarlugit, nivinngartorlugit, taamaalereerpata aatsaat pujorlugit. Taavalu apeqqutaallutik qanoq nerpiit issutiginersut. Qassit tiimit pujornissaa naatsorsortarlugu, 32 tiimimi 37 tiimit angullugit pujortarpakka. Ullut pingasut, ja. Ja, ullut pingasut. Kakkaak suliarujussuusimassaaq. Tassa taassuma aamma ilaatigut Qisuttareertarpugut, qisussanik, paarnaqutinni pujorisaratta. Taavalu taakku aamma immikkoortitertarlugit atugassagut qiortarlugit atugassarinngissagut piiarlugit tassa. Aamma. Ja. Una uanga maluginiartarpara aamma peqqissaartuugami anaanaga taavalu sapinngisamini tamaat aamma suna tamarmi kusanassaaq tassami peqqissaartut taakku nerisassaagami taamaammat, uanga soorlu nammineq qisuttartarpunga ikorfartuillualu assigiinngitsunik taava kisianni oqaatigilaarusullugu una nuannersunngorlugu siorna aatsaat angusivunga qisuttarnermut tassa aalajangersimaqqinnaartunik qisussat nammineq atorusuttaramigit taava soorlu ivikka piiaqqissaarlugit orpigaaluit piiaqqissaartut tassa qisussaannaavinni paarnaqutini pujorisarnera taanna malunnarpoq ima peqqissaaqqissaarluni ingerlattaraa. Tassa anaanat aperilaarusuppunga. Qanoq taannartaa pingaaruteqartigiva peqqissaarunnissaa eqqarsaatigalugu? Tassami sivisuumik uninngasussaappata taama peqqissaaruttussaassagamik. Aammalu, ila allanik akoqaraangamik, ikummataasut pujorissutaasut naasunik arlanilluunniit akoqaraangamik mamassusaa aamma allanngortarami. Taava uanga taakku paarnaqutit atorusunnerusarpakka mamarnerummata tassa. Uanga isumaga malillugu mamarnerusarmata. Tassa illoqarfik qimallugu pujorisarpusi. Taava aappi, timmisartoqarfiliunngitsiartullu uagut. Qaninnerusuit pujorisarnikuugaluaratta. Illuarartaarmata meeqqagut nuunnikuugamikku pujorivipput taavunga taava illuaqqi qeqqani pujorisarpunga. Tassa assinik aamma takusaqalaartussaassaagut pujuukkassinnik. Aamma isiginnaalaarakku assut illinnarput. Taamatut pujoreqatigiittarnersi panigiittut qanoq pissarsiaqaatigisarpisiuk? Uanga pissarsiaqaatigisartorujuarama tassami asimiinni nammineerlunga meeraalluta immaqa qaatuukkakka taava meeqqiornerma nalaani asimi asi atorpallaarnikuunngilarput kisianni kingumut asimiinni marluuneq nippaassuaq illartaqaagut unammiuaartaqaagut soorlu tassa anaanarigaluarlugu ikinngutitut allaat immitsinnut perujussinnaalluni taanna. Tassami tarnikkut pissarsinartaqaaq ingammik aamma pujuukkat naammassilernerani, naammassilerput ukiumut pissamaateqalerpugut. Ilaqutariit taanna aamma pingaartitaatigut naammassippat soorlu nalunngisagut agguarlugit, ilaquttagut agguarlugit. Kikkut ullorsiortussaappata taakkununnga ingerlaqqissaarlugit. Soorlu taamatut agguaassinni qangaaniilli atoratsigu. Nuanneq. Taamaasilluni aamma kinguaariinni ingerlaqqippoq taamatut pujorisarneq. Rigmor Borm Villadsen aamma Lena Borm Nathanielsen. Qujanaq apersulaarsinnaagassi, aasarsiorluarniarisilu. Qujanaq. Qujanaq. Qujan. Maanna takussavagut aappariit eqalunniartartut Sisimiuneersut. Tassa taakku siornatigut illermi ilanngutassiarinikuuagut eqalunnik pujuugassaminnik tarajortigassaminnillu suliaqartarnertik oqaluttuarigaat. Maannalu eqalunniarfinngoreermat tassa aappariit eqalunniartarfimminnukareersimapput. Dorthea Uialu Mario qitornamillu ilaat tamassa amerlumiilereerput eqaluit pujuugassatik tarajortigassatillu suliarilereerlugit. Pujuurisarfitsik sioqqutsillutik piareersariartoreersimavaat juunilu qiteqqutilermat illuaraqarfimminnukarput. Dortheap Mariullu eqalunnik pujuurisarnerat pillugu 2022-mi aggustiugaa illermiit pulaarnikuuagut eqalunnik pujuurigaangamik suliarisarneri eqqartortillugit taamanilu pulaaratsigit pujuurisarnertik aasani arlaqartuni ingerlattareersimavaat. Aallartinnertillu Dortheap oqaluttuaraa. Anaanaga napparsimalermat aasakkut Danmarkimiilluni eqqarsalerpoq arraa ukiorumi suna pujuugartugarissaarput taamalu mamaritigalugit. Taamaattoqarsinnaanngimmat, ataataga oqarfigaa, ilitsersortariaqarpatsigut pujuugartugassaqartariaqarpugut tassami meeraanitsinni ila pilineq ukiup ingerlanerani ileqqorigamikku. Taava tassa ataataga ilitsersuisoralugu aallartippugut. Ilikkariartua, ilikkariartua. Ataatannut ussertittarlugit qalassimanersoq. Ilaanni sapaatip-akunnera marloriarsinnaasarpugut pujooralita. Tassami immaqa sapaatip-akunnera ataaseq marluk. Qaammat ataaseq affarlu ingerlanerani. Dortheap angajoqqaavi maanna akornatsinniikkunnaarsimapput, aappariilli pujoorisarneq ingerlateqqikkusussimavaat amerlumiittarlutillu, tamaanilu Iqaluit pujoortagaasa nerpii aappillarissuupput. Amerlanerani kusatsikkiartortut Iqaluit. Siullermik qaqernerigami massakkut immaqa raajanakkiartornera peqqutaalluni kusatsikkiartuinnarami taamatut Iqaluit taamaakkami amerlumiiginnangajattarpunga uanga. Pujoorisaleraangamik nammineq pissatik ukiullu ingerlanerani qaqillattaagassatik pujoortarpaat. Imminut ukioq naallugu peqarusuttarpugut. Meeqqagut aamma peqarusuttaramik. Taavalu nalliuttorsiornissanut sukuinnullu taava taama pereeraangatta uku sinneri tuniniarsinnaasarpagut piumaneqartarput. Piumaneqartarnerallu annertusiartuinnarmat Iqaluit pujuukkat tarajortikkallu kalaalimerngallumi allat tunisassiaralugit ullumikkut suliarisarpaat Iqaluillu tunisassatik peqqissaartumik suliarinissaat pingaartillugu oqaatigaat. Pingaartorujussuuvoq ila inunnut tunisissagaanni tassa taakku suliassartaat peqqissaaffaarillugit ila suli qaavatigut isarusseqqillunga uanga pisarpunga ila tappiilliutissaq takuniarlugit tamarmik suliassaalluarama. Peqqissaarissunik tassa taanna atorluarinikku aamma taamatut ingerlalluarsinnaasorujussuarmik tunisassiorsinnaassapput uaguuttutullu. Iqaluit ukua mianernakkujuttut tassami. Qaqinnerannik piaartumik suliaasariaqartut aqilluiasarnermik. Taamaammat najuinnaavillugit aalaakkaasumik suliaajuaannartariaqartut. Iluamik suliarissagaanni. Iqaluit immitsikkat nunatsinni mamarilluakkatta ilagaat qularnanngilarlu immitserisartut assigiinngiiaartumik suliarisaraat Dortheallu immitsertakkani qanoq akusarnerai aperaarput. Seernartoq imilerlugu, sioraasalerlugu, sioraasat aatseriarlugit, nillerteriarlugu, taava inuup nammineq qanorluunniit akoorsinnaavaa uanga, uanitsulertarpara laurbærblad, qasilitsut angisuut. Assigiinngitsunik sunilluunniit akuneqarsinnaasarput. Inuup nammineq mamasusigitikkusutani aalajangersinnaavaa qanorsuaq. Tiggaliartuutigalugit mamartut. Illoqarfinni nunaqarfinnilu cikaritsit kimmivikui ajornartorsiutaasarput. Tamanna akiorniarlugu ukiuni kingullerni Kangaatsiami cikaritsit kimmivikuinik kiilukkaarlugu kommunimut akissarsiutigalugu tunniussinnaatitaapput. Tamanna pillugu inoqarfimmi aqutsisoq attaveqarfigaarput Hansine S. Henningsen. Hallo Hansine. Hallo. Hansine, ilissi Kangaatsiami ukiuni kingullerni cikaritsit kimmivikuinik katersititsisarpusi. Tamanna qanoq inerneqartarpa? Inernerisarpaa illoqarfitta iluani aqqusernut sinaani kimmivikunik tassami taamarsuaq takussaasueruttarpoq. Soorlu qanoq taava annertutigisut katersorneqartarpat? Ukioq kingulleq tunisimavagut aningaasat nalingi kiilumut hunnorujoqarami 1650 kroner. Tassa ukioq kingulleq. Ja, tassa imaappoq arlariinnik katersisoqarsimavoq. Suu. Taava ukioq manna tunineqareerput aningaasat nalingi 1450 kroner. Taava naatsorsuutigivarput 20-ata tungaanut tunisaassasut. Inuiattut ullorsiunnginnitsinni. Taava kikkunnit katersorneqakajuttarpat? Tassa innuttaasut inersimasut ukioq kingulleq taamaalitsippagut ukiut siuliini ukioqanngillat kisianni eqqarsaatigileratsigu meeqqat taakkua katersuinnginnissaat pillugu, inersimasut pujortagakkut nammineq katersortariaqaraat aqqusernut sinaaniittut. Taava inersimasut taakkua 15-ilereersimasut katersuisarput. Qanormi taamatut aaqqissuussineq innuttaasunut tiguneqartarpa? Inuit ikittuinnaat tunisisarput, iluarineqarpasipput aamma illoqarfitta iluani taakkua takussaajunnaajusannerit tassami akuttornerit taamatut. Taava tassa imaappoq oqarput iluaqutaasimasoq massakkut aqqusinermi kangaatsiami pisukkaanni imatut sikaritsit kimmivikuinik takussaasoqarpallaanngilaq. Suu. Taava immaqa arlaat iluaqutaaffeqarsimavoq taamatut aaqqissuussinersi ilissi. Suu. Taamatut malunnarpoq tassami. Kangaatsiami inoqarfimmi aqutsisoq Hansine S. Henningsen, qujanaq unnuk manna naatsukullammik peqatigisinnaagatsigut. Ilissilu. Maanna allarluinnarmut saalluta Uummannamiit ilanngutassiamik takusaqalaassaagut. Ukiumi taaq issi isersimaffiginikooreerlugu kiisami aasaq takkummat kingumut anerfiunerulerlunilu angallaviunerulerpoq. Qaammat juuni qiteqquttoq Uummannamiit Ilulissanut imaatigut umiatsiamik angallanneq kingumut atugaallualerpoq. Ilaqutariit Uummannamiit Ilulissanut uiaruttut Nuussuarmut akunnittut takusaqarfigilaassuagut. Hans Peter angallavik ataasialersimanngilaa. Upernarneranilu Nuussuaq akunniffigisalertarpaa. Upernaaq qangali aqqusaarluta maani unnuisarpugut, silaqqitsigaralugu unnuiffigillattaartarparput amerlertillugu. Nuussuaq Uummannap Ilulissallu akornanniittoq angallattuni akunniffiulluartarmat nutaamik illuarartaarsimammat unnuiffiusinnaasoq iluarusuutigineqaqaaq. Illup taava nutaamik taarsersimangaat kusanaq aappaa qanganitsilerami atorpiarsinnaajunnaarluni soorlu. Aasalernerani silamiinnissaq kajungernarnerulertarpoq. Aasalernerani, seqineq kaaviinnalernerani, pinngortitamiinnissaq nuannarisorujussuusarpara. Asimiillunga, pinngortitamiillunga, angalaarluta Uummannap sulluani unnuiartorluta, eqalunniarluta, aamma ilaqutariit ataatsimoornartorujussuusarput aasakkut angalaaqatigiilluni. Umiatsiamik Uummannamiit Ilulissat tungaanut aasaanerani angalaneq atugaasarpoq. Massakkut Ilulissanut uiaruttugut ilaquttavut alakkalaarlugit. Aatsaat siullermik ukioq manna uiaruppugut Ilulissanut. Aasaanerani silaannakkut angallanneq ajortikkaangat aamma Uummannamiit Ilulissanut nammineq kajumissutsimik iliuuseqarluni uiarunneq pisinnaasarpoq. Siorna feriarniarluta, feriarluta, siorna Uummannamiit aallanngitsooratta uiaruppugut Ilulissanut angallanneq ilungersunarami siorna pujortaarluni. Hans Peterip Nuussuaq angallavigisarpaa, ilaatigulli aamma silagissiortuaannarsimanngilaq. Anorlertut ataasiaannarnagit tamaanaqquttaarneq innkui taatunga Nuussuuttaanut taasarpaat Nuua. Taanna sarfarnertunermut aalatisarami assorujuk taanna. Kisianni ajortanngilaq iltaat tungaanut taakanngaanniit qeqertaq akornanni manittorujuusarpoq. Ukiut tallimanngulersut matuma siornatigut septembarip aallaqqaataat 2020 aallarnerfigalugu Illeq siullerpaamik aallakaatitsivoq. Maannalu tassa naggammik aallakaatitsilluta. Illerup aallartinnera, isumassarsiap pinngornera qanorlu ingerlasimanera pillugu KNR TV-mi pisortaq Mathias Davidsen aamma KNR TV-mi aaqqissuisoq Nuunu Pedersen, oqanngappunga Isboseth, tamassa isersimasoraagut. Siullermik oqaluttuarilaarsinnaavisiuk Illeq qanoq isumassarsiaanersoq? Tassa 19-imi, 19-iartulertoq TV-mi sulisut taamanikkut pisortaasut suleqatigalugu isumassarsiorpugut sumik nutaamik aallartitsissanerluta. Aallartinnissatsinnut pilersaarusiornitsinni soorunami eqqartueqatigeeqqaarpugut suna amigaatigivarput, suut takutittarnissaat soqutigisinnaavagut, taamanikkut Nuunu Naatallu suleqatigiilluta annertulaamik pilersaarusiorpugut. Aammalu angalaqatigiilluta Danmarkimi paasisassarsiorluta. Taamani aallakaatittarparput, nunatsinnit aallakaatittarparput. Imatut aallartippugut, oplæggertalerniartigit nunatsinnit. Sineriammiit ilanngutassiat pisartakkagut. Susoqarpa ila oplæggerlugit, ilisaritillugit. Taassuma kingorna isumassarsivugut soormi aftenshowitut ittumik aallarniigitta, aallartitsigitta. Danmarkiliarpugut. Sunaaffa corona pilersoq. Danmarkimiilli corona tusaqqaarparput. Ja. Oqarpugut corona takkukkunnanngilaq nunatsinnut. Sunaaffa aamma takkutilersoq. Aamma aallartisarnitsinni kinguarsaataangaatsiarput taanna upernaakkut aasakkullu. Taava ukiakkut 2020 1. september aallakaatitseqqaarpugut. Kisianni taassuma kingorna aamma corona aappassaani soorlu takkulluni aamma pulaartoqarniarneq ajornakusoqqaarsimavoq taamani aallarteqqaaratta. Ja, maannalu tassa aallarteqqaarnissinniit kipisilaarnikuuvugut, taanna takulaassavarput. Aallakaatitassiaq kulturimut tunngasunik imaqartartussaq sapaatip akunneranut marloriarluni aallakaatinneqartartussaq aallartinneqaaq. Aallakaatitsineq toqqaannartumik aallakaatinneqartartussaavoq. Illermi aallakaatitseqqaarnissatsinni isiginnaartartussi tamassi isiginnaarluarisi. Aallakaatitsinitsinni pulaartaqartartussaavugut, unnuk mannalu aallakaatitseqqaarnitsinni pulaartoraarpugut inuit pingasut, siullermik Ilisimatusarfimmi rektori Gitte Adler Reimer, biskoppeqarfimmi allaffeqarfimmi pisortaq Marianne Hansen Heilmann, nipilersortartoq Frederik Elsner. Tamassi, tamassa. Ja. Tassa unnuk manna aallakaatitsinissatsinni sammisassavut soqutiginartorujussuupput. Sammisassavut naatsukullammik taamatut qilanaartuusereeratta Illeq atagu ilisariteriartigu tassa sapaatip akunnerani marloriarluta aallakaatitsisartussaavugut. Ja. Unnuk manna uagut Pikkilu marluulluta saqqummiisuuvugut. Suleqatigut Noah Mølgaard aamma Nuunu Isbosethsen sisamanngorpat aallakaatitsilerutta saqqummiisuujumaarput. Siullermik ilanngutassiamik takusaqassaagut, tassa Illeq pillugu nassuiaateqaqqaalaassagatta. Toqqaannartumik aliikkutassiaanerusumik aallakaatittaligarput Illeq sapaatip akunneranut marloriarluni marlunngornermi sisamanngornermilu unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit akunnerup ataatsip missarluinnaannik aallakaatinneqartassaaq. Sammisanullu tunngassuteqartunik ilanngutassianik illoqarfinniit assigiinngitsuneersunit takusaqartassalluta. Illermi nunatsinni pisunik pisimasunillu sammisaqartassaagut. Kulturikkut soorlu timersorneq, igatitsineq, eqqumiitsuliorneq, piffissallu qanoq ilinerani piniagassat malillugillusooq sammisaqartassalluta. Minnerunngitsumik ilaatigut nipilersortartunit assigiinngitsunik nipilersortoqartassaagut, soorlu unnuk manna Frederik Elsnerip appisimaarfigileraatigut. Aallakaatitsinerni Facebook aqqutigalugu assinik piukkussanik nassitsisoqarsinnaavoq malinnaaffigineqarsinnaassallunilu. Soorlu aamma Skype-ikkut Messengerikkullu attaveqaatit toqqaannarnermi atorneqartassasut. Marlunngornermi sisamanngornermilu unnukkut arfineq-pingasuniit isiginnaarluarisi. Qanoq ippa takoqqilaarlugit taakkua? Ukiut taakkua malippagut tassami ila. Aallartileratta taanna allannikuusarput ima sammisaqartassuugut malillugu oqarsinnaavugut punktum kingulleq tassami. Tikillugu. Tikikkipput ila. Ja. Naggataarput illermassakkit. Taakku samminikuuagut. Suna eqqartungaatsiarnikuugatsigu suut imarisassanerai. Kikkut saaffigissavagut imarisaa sapinngisamik oqitsunik, imatut sammisanik oqimaatsunik sammisaqarnaveersaarnissarput taanna eqqartornikuuarput. Aammalu taanna ukiorpassuit ingerlapparput. Sammisat oqinnerumaat qiimasut nuannersut misigisat sinerissatsinni susoqarpa nuannersunik taakkua iserfigalutigit imaluunniit sammilaarlutigit. Tigulaariffigisarpagut ilaatigut pissanganikuulluta oqartaraluarluta immaqa ukioq ataaseq annerpaamik ukiut marluk immaqa ingerlassaagut sammisassaarutissaagut immaqa taamanikkussamut. Taamatut oqartaraluarpoq. Aallartikkassaq eqqaavarsi aamma DR-imut aftenshow alakkarsimallugu. Taamani alakkaagassi takorluugarsi tassa aftenshowit ipajaarnissaa aalajangiussisimagaluarpara. Sunaana allannguutaasoq? Aftenshowimikarpugut Vordingborgimut taavalu Vordingborgimi TV2 uagutsitulli KNR-itulli mikitigisoq. Paasisarsiorfigivarput ila timersornermut aamma tunngasunut, taanna aamma Sport 3, TV3 ila. Taanna aamma ornipparput. Ila isumaqatigeereernikuuat timersorneq aamma sammingaatsiartassallugu. Taakku ornipparput assigiinngitsut. Oqaatigisinnaavarput taakku ornitagut tamaasa tigusiffigilaarparput. Pikkunarnerpaat tigusiffigilaarparput. Taamaalilluta kalaalinngorsarlugu illeq qanoq ilisinnaavarput. Taamatut isikkoqartilerlugu. Aftenshowitut nalunngilarput isikkoqavissinnaanngilaq. Aftenshowimi sapaatip akunnerani sisamariaaseq aallakaatitsisarput sulisut 52-iupput. Uagut illermi ikittunnguuvugut. Assinganik sulisinnaanngilagut. Kisianni uaguttunnut tulluarsarlugu torratsumik inernilerparput. Soorlu taamani ila eqqaavarput naa immaqa sammisassaarussuugut. Kisianni sammisassaqaannavippugut imassaqaannavilluta. Ataasiarlunga eqqaamaffaarippara inuuninni aamma puujukkiinikuuara, immaqa taakku marluk eqqaasinnaavakka. Toqqaannartumik aallakaatitsisaratta. Piffissaq tikiliivissaq Messengerikkut peqataassuseq pisinnaajunnaariataarami. Taava natsersuup nalaani. Eqqarsalerpunga. Nanortalimmi købssalbyttimi ilaagama. Tikillugu tuniniaaseqartoq nunaqarfiit ilaanninngaanniit. Allaffigipallappara. Allaffigivara. Aa, ilaana, taava toqqaannariataarparput, haa, peqassusia, nikku, orsu, oqaluttuarerujoorpaa, nuannersukuluumik. Ila, inuit nuannarikuloortaramik peqataanissartik. Taanna aamma qasseriarlugu oqaluttuarinikuuara Qaqortumi nanoqallarmat. Illeq unnuk aallakaatitsissaallugu. Ullaap tungaa allaffigiteriarpunga taarpunga. Uuma Qaqortumi illoqarfiup qeqqani nanoq. Unnukkut tassa Illeq aallakaatitsissaallugu. Aamma taanna sammivarput unnuk taanna. Nutaartorlugu nuannersumik ila. Pisoqaannavittarnera atorluaffaarillugu taamatut ingerlanikuuvugut. Naggasiutigalugu Mati, tassa aasap ingerlanerani taamatut ukiamik aallakaatitassani piareersarnerit aallartittarput, massakkullu Illeq aallakaatinneqaqqinnavianngilaq. Tamanna nassuialaarsinnaaviuk? Tassa oqarnissutut ukiut tallimat massakkut. Ukiut tallimanngulerpaat illoq ingerlalluni. 406. Aallakaatitat 406 missaat aallakaatitsisimavarput. Tassani ilaanngillat immikkut aallakaatittakkagut soorlu juullikkunni. Illeq ukioq naavoq. Akka. Aallakaatitarpassuit ingerlatereerpagut taava sammisat, sammerusutagut, oqittut taakku aallaaviginikuuvugut ukiuni tallimangajanni taakkunani. Taava massakkut allatulaat misiliilluta immaqa sammisat aamma allanngulaarlugit, itinerulaamik immaqa oqimaannerulaamik aamma tigusisarluta aallakaatitassiami nutaamik aallartitsissaagut aasaanerani uninngagallarnitsinni piareersaasioriarluta taava ukiamut, aallakaatitsinera nalinginnaasumik ingerlaqqilerpata aallakaatitassiaq nutaaq aallartittussaq aamma isiginnaarneqartalerumaarpoq. Ja, pissanganaq. Ila. Qujanaq pulaarsinnaagassi, Nuno Pedersen, Mathias Davidsen. Uilquan. Ja, tamakkuuppullu unnuk manna sammisagut. Tulliani Illermiit inuiattut ullorsiulerutta Katuamiit toqqaannartumik aallakaatitsissaagut. Unnussiorluarisi.